turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage si dengkehken momo kerna perdalilen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena, kerna kebaktin Minggu i bas minggu si lewat, si dakoken kita bas jabunta sekalak-sekalak, si ngelakokenca lit 76 jabu, jumlah si pulung 195 kalak. Kolekte umum 1.065.500 rupiah, kas pembangunan gerejanta 991.500 rupiah. Bage pe perpulungen jabu Jawi bas Selasa si lewat, lit 61 jabu si ngelakokenca, jumlah si pulung 126 kalak. Kolekte 615.000 rupiah. Seterusna sinehken persembah bulanen tahun 2021, bulan Januari, Februari, bage pe Maret seh ku April, kerna gelar-gelar si ngendeskenca bage pe jumlah persembahenna banci si pepayo bas lembaran momonta. Bage pe si limaken kebaktin keluarga, kebaktin keluarga si nilakoken sinaturangta Bapa Putri Menel Pasingaribu Terpuk Waluh, i bas acara mbusur-mbusuri anak kekelengen Putri Menel Pabru Singarimbun si pulung 35 kalak, persembahen 298.000 rupiah. Seterusna berita ceda ate. Enggo idilo Dibata sinaturangta Kasna Ulina beru Purba, orang tua Tenang Masrawati beru Sembiring, ntah pe sinaturangta Mami Abednego Ginting Terpuk Sada. I bas wari Selasa tanggal 23 Maret 2021 i Rumah Sakit Umum Kabanjahe. Janah enggo ikuburken i bas wari Selasa tanggal 23 Maret 2011 i TPU Taman Eden Korpri, Desa Gurusinga. Nehken kata pengapul ku jabu Abednego Ginting Terpuk Sada, si timai berita i bas runggun gereja nari. Si pepituken amplop, persembahen amplop guna kas moderamen, si bas minggu enda terpuk 1 seh 8 lit 7.155.000 rupiah. Si pewaluhken pasu-pasu tumbuk erjabu momo si peduaken. Adi la lit alang abat nai pasu-pasu tumbuk erjabu sinaturangta ntah pe anakta, Maria Hamanata Sinopa Emenita Mara, beru Sembiring Meliala AM Kep, anggota GBKP Jalan Peter 4 Medan Terpuk 4, ras Predi Surbakti, anggota GBKP Runggun Rumah Berastagi. Persikapen ilakoken i bas wari Kamis, tanggal 8 April 2021, pukul 17 WIB kareben i gedung Gereja GBKP Jalan Peter 4 Medan. Pemasu-masunna, wari Jumat tanggal 9 April 2021 pukul 15 WIB kareben i gedung Gereja GBKP Jalan Pintu Air 4 Medan. Si pesiwahken tim verifikasi. Enggo terbentuk tim verifikasi tahun buku 2019-2020 alu susunen Ketua Ica Megawari beru Ginting Terpuk 2, anggota Mika beru Pinem Terpuk 7, ras Albren Mara Sembiring Terpuk 4. 10 kolekte ekstra, kolekte ekstra tekeri bas minggu enda, enda kari guna kas diakoni. Si barena momonta, turang ras senina, Dibata ndilo kita ku bas kebaktin enda, gelah kita mulihi nginget maka Jesus ngenca ngasup ngelawan dosa. DarehNa nebusi kita i bas dosa nari. Jesus enggo keke, Ia enggo naluken kuasa dosa. Jesus menang, kita pe menang. I bas naluken kuasa dosa ras lanai nggeluh i bas kuasa dosa. Kekeken Jesus i bas si mate nari la terjeng nelamatken manusia, tapi mpekena-kena tinepaNa mulihi bagi tangtangna itepa Dibata. E maka marilah kita bengket ku bas kebaktin enda guna ngataken bujur man Dibata, erkiteken kekelengenNa si mbelin si enggo isehkenNa man banta. Ope dang kita bengket ku bas kebaktin, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 318 ayat 1 ras si peduaken. Mari dage sibenaken kebaktin wari Paskahta i bas wari enda. Kebaktin Paskah enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni enda ras kiniulinna. I bas gelar Jesus Kristus si nebusi ras nelamatken manusia i bas kuasa dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kam ku bas kegeluhen si rasa lalap, si la erkeri-kerin. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ketuahen kalak si ikut i bas kekeken si pemena e, sebab ia iserapken jadi anak-anak Dibata. Kematen si peduaken lanai erkuasa nandangi ia. Ia me pagi jadi imam-imam Dibata ras Kristus. Kalak enda erkuasa i bas si 1000 tahun e. Ketangkasen 20 ayat 6. Sipuji Tuhan, rende kita nomor 462, bagin pemena ras si peduaken. Sampai. Ucapat, o Bapa. Berita Paskah, perbahanen Dibata man manusia. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes me Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari, igulingkenna batu e jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e, nggirgir ia jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai nina, "Ola kam mbiar. Kueteh maka idaramindu Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken ende-endenta nomor 211. Kinata kegeluhen manusia si dem alu dosa. Turang ras senina, Tuhan enggo ncidahken perkuah ateNa si mbelin man gunanta. Ia enggo erbahanca kita menang naluken kuasa dosa doni enda. O Tuhan, megati la ipakeken kami kuasa si enggo jadi gegeh kami guna naluken kuasa dosa e, seh maka kami megati labuh ras kote, sabap gegeh kami saja la kepe ngasup ngelawan kuasa dosa doni enda. Turang ras senina, kekeken Jesus mulahi kita i bas perukuren si jahat nari. Sura-surana gelah perukurenta pe bagi perukuren Kristus si meteruk ukur ncidahken kekelengen man doni enda. O Tuhan, megati perukuren kami nge ipebelin kami, seh maka jadi perukuren si jahat i bas kami. Erkiteken si e, igejap kami maka kami la metunggung nggeluh i adep-adepen Tuhan. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan, ieteh kami kelepaken kami. Rusur kami la ngergai perbahanenNdu si mehuli man kami. Rusur ilupaken kami maka Kam enggo nebusi kami alu darehNdu, gelah kami ngelakoken perbahanen si mehuli. Tapi perbahanen kami tetap bagi kalak si erkubang-kubang i bas dosa. O Bapa, ieteh kami kinilatunggungen kami guna ngaloken keselamaten i bas Kam nari. Sebab geluh kami ikuasai dosa. Kebiaren ras aru ate erbahanca la meriah iakap kami i bas ndalani kegeluhen kami. Sampati kami, o Tuhan, gelah kami ngasup nggeluh sentudu ras sura-suraNdu. Berita pengalemi dosa. Dibata enggo nikapken rencana si mehuli man banta. IpilihNa kita jadi anak-anakNa. ItebusNa dosanta. Iarak-arakNa perdalanen kegeluhenta. IpetunggungNa kita ersembah man baNa. IsikapkenNa kerina si mehuli man banta. Nina Tuhan man bandu, kam si ngakuken dosandu, janah si mungkuk i adep-adepenNa. La ateKu kam mate i bas dosa. Tedeh ateKu kam guna ngakuken dosa-dosandu, sebab Aku me Tuhan Dibatandu, si setia janah erkeleng ate man kalak si ngakuken dosana, si la nginget-nginget kesalahenndu. Meriah ukurta sebab Dibata la nginget-nginget dosa ras kesalahenta. Ialemina kita dingen iangkatNa kita jadi anakNa. E maka mari sipuji Tuhan alu Kitab Ende-endenta nomor 191, bagin pemena ras si peempatken. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas kitab Johanes 20 ayat 1 seh ayat 10. Johanes 20 ayat 1 seh ayat 10 nina bagenda, "Kuburen enggo lube. Erpagi-pagi si lampas i bas wari Minggu e, asum gelap denga, lawes Maria Magdalena ku kuburen. Kenca seh i kuburen, idahna pintu kuburen e enggo talang. E maka kiam ia mulihken. Ijumpaina Simon Petrus ras sekalak ajar-ajar si deban. Ajar-ajar si ikelengi Jesus. Nina Maria Magdalena, "Enggo ibuat kalak Tuhan i bas kuburen nari, janah la ieteh kami ku ja ibabana." E maka minter berkat Petrus ras temanna e ku kuburen. Kiam ia duana, tapi pedasen teman Petrus ndai seh ku kuburen. Itungkirna ku bas kuburen e, janah idahna i je ampar gulungen kain putih e, tapi la ia bengket ku bas. Jenari reh Simon Petrus. Terus ia bengket ku bas. Idah Simon Petrus kain putih e, janah idahna pe ampar uis si ibalutken ku takal Jesus. Uis e igulung serap i bas kain putih e nari, jenari bengket pe teman Petrus si leben seh ndai, kenca idahna tek ia. Tapi amin bage gia, lenga denga iangka kalak enda si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka Jesus la banci la keke i bas si mate nari. Kenca bage, mulihken ajar-ajar ku rumah, i jenda me sehna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas wari Paskah enda, tuhu meriah ukur kami, maka Kam tuhu-tuhu enggo keke i bas si mate nari. Enggo italukenNdu kematen, enggo italukenNdu dosa si ngerimrim kegeluhen kami, janah kekekenNdu maba keselamaten man kami. Tuhu Tuhan, labo metunggung kami ngalokenca, tapi erkiteken perkuah ateNdu, ipetunggungNdu kami ngaloken keselamaten si ibabaNdu. Bujur, o Bapa, ajarindu kami alu kataNdu si dengkehken kami, gelah kataNdu e banci maba keriahen, maba kemalemen ate i bas kami ndalani wari-wari kami, tandana wari enda ngingetken kami enggo pulah i bas perbudaken dosa nari. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata tole si seh man banta, ibuat i bas kitab Markus 16 ayat 9 seh ku bas ayat pe-18-ken. Markus 16 ayat 9 seh ayat 18 nina bagenda. Jesus ncidahken bana man Maria Magdalena. Asum wari Minggu erpagi-pagi, kenca Jesus keke i bas si mate nari, man Maria Magdalena lebe icidahkenNa bana. Maria Magdalena enda me si pernah ipelawes Jesus pitu setan i bas ia nari. E maka lawes Maria Magdalena meritakenca man teman-teman Jesus. Kalak enda ndai kerina sangana erceda ate dingen tangis. E maka la ia tek sanga iberitaken Maria Magdalena maka Jesus e nggeluh mulihi dingen enggo pe idahna. Jenari Jesus ncidahken diriNa ka i bas rupa si la bagi biasa man dua kalak ajar-ajarNa. Ajar-ajar e sangana i bas perdalanen ku bas sada kuta. E maka mulihken ajar-ajar si dua e, iberitakenna man teman-temanna si deban, tapi teman-temanna e la tek. Dungna, Jesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak, asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina, sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek, lit pagi tandana e me: ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakitna e." I jenda me sehna. Alu temanta kuasa kekeken Jesus. Ya. Ning kami lebe man banta kerina, isapa kami kam i bas rumahndu sekalak-sekalak. Selamat Wari Paskah. Jesus enggo keke, kita pe menang. Ya. Senina ras turang, minggu enda e me Minggu Paskah. Wari kekeken Jesus i bas si mate nari naluken kematen guna nelamatken kita kalak perdosa. Paskah, Pasah, artina bebas, pulah. Ya, adi bas kalak Israel, Paskah enda ingetkenna pulahna ia i bas perbudaken Mesir nari. I ja ia lebih kurang 400 tahun. Ya, kalak Israel iperbudak i Mesir, serko ia man Tuhan, e maka isuruhna Musa guna mimpin bangsa e ndarat. Ya. Alu erbage-bage 10 tulah. Ya. E maka setiap tahun irayakenna wari Paskah, tandana ia enggo pernah janah enggo pulah i bas perbudaken Mesir nari. Jadi pulah dingen e kam jadi sada keriahen bagi. Ya. Enda me si idah i bas kalak Israel. Tapi bas kalak Kristen i bas Perjanjin si Mbaru, Paskah e bebas, pulah i bas perbudaken dosa nari, ibebasken arah kematen Tuhan Jesus Kristus sebagai persembahen. Jadi, Ia ngamburken darehNa i kayu persilang guna nebusi dosanta, Ia mengambil alih hukuman arah Ia nggit ngorbanken diriNa, gelah kita la mate, tapi selamat. Ya, jadi maka usur ikataken ka nge Jesus sebagai biri-biri, anak biri-biri Dibata, si enggo ikorbanken. Ya. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas salib me Jesus ndungi kerina dosa-dosanta. I bas salib sebagai proses pembaharu geluhta, i jem idungina kegeluhenta si ndekah, janah i bas paksa enda Paskah sebagai awal kegeluhen si mbaru. Jadi, salib sebagai kite-kite dalan ku bas kegeluhen si mbaru. Adi kalak Karo lit laguna, kiniseran kite-kite dalan ku jore, nina bage. Bas kita kalak Kristen, salib adalah sebagai jembatan kita untuk bisa hidup di dalam kehidupan baru, e me kekeken Kristus sebagai kekekenta. Ya, jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Ya, uga kita i bas wari Paskah enda, ya, alu temanta ndai ingetkenna kuasa kekeken Jesus. Berarti iakui je bahwa kebangkitan Yesus itu berkuasa, begi. Ya. Kataken kuasa lit je gegeh. Ya. Kataken erkuasa lit je hal si banci itandingi ntah ikalahkenna. Ya. Em erkuasa. Ya. Lit i je hal-hal si banci italukenna. Kuasa dosa italuken kuasa kekeken Jesus Kristus. Ya, jadi adi siidah ndai arah ogenta bage pe arah bahan khotbahta, icidahkenna ndai je turiken uga pernanden, ya, si usur ras Tuhan Jesus, si tek ras ngikutken ajar Tuhan Jesus, si melala berperan nampati Tuhan Jesus, e maka bahan khotbahta enda memang ibuat i bas, ya, terdat i bas empatna Injil, Matius, Markus, Lukas, ras Johanes. Berarti kam penting kel e maka itulisken i bas empatna Injil. Ya, jadi kalak enda reh guna ngerempahi mayat Tuhan Jesus. Ilakoken biasa bas tradisi Jahudi. Ya. Nehken si merim-merim. Ya. Man mayat Tuhan Jesus. E maka kalak enda berkat, janah i dalan pe situhuna enggo me adi nen i bas Injil si deban, enggo me lit kekuatiren situhuna, ise nge kari nggulingken batu penutup kubur e. Ya, jadi, menuju kubur mungkin ada sesuatu kekuatiran, tapi adi sinen kari mulih i bas kubur nari ada sukacita, ya. Ya. Tapi tetap iteruskenna perdalanenna erkiteken tekadna. Ada kerinduan, ada kasih bagi Tuhan Jesus. Labo ndauh kel ukurina, ya, uga kari kalak si banci si ngiani kuburen Jesus. Lalah kari kita pe tangkapna ras debanna lang. Tapi kerinduanna, keleng atena nandangi Jesus mengalahkan kerina kekuatirannya. Yang penting saya bisa berbuat yang terbaik bagi Tuhan Jesus. Em sidah ndai si lakoken piga-piga pernanden ndai. Ya. Pintu kuburen situhuna isegel alu cap pemerintah Roma. Gelah ise pe la banci nalangisa. Banci kataken, mayat Tuhan Jesus e pe ibiarken pemerintah bene, bage kira-kira. Ya. Ijagai. Ya, serdadu-serdadu. Ya. Tapi tengah berngi malekat nggulingken pintu kubur. Janah kiam serdadu man imam-imam kalak Jahudi. Tapi kaina kataken, enggo tangko kalak mayat Tuhan Jesus. Jadi kam, lit nge lalap je kebohongan memang i bas pemerintahna nari ras pe kalak Jahudi. Ya. Tapi kerina e banci iruntuhken erkiteken kuasa kekeken Jesus Kristus. Ya. La banci irekayasa kalak pe, tapi lalap nge italuken oleh kekeken Jesus Kristus. Ya. E maka sidah memang kerina teman-teman Tuhan Jesus, si usur ras Ia, si ngikut-ngikut Ia, kerina erceda ate. Ya. Malah mereka lupa apa yang dikatakan oleh Tuhan Jesus. Adi kin bagi film ndai, ih, enggo mate anak mudana, ceda atena. Ngeruki bana. Ya. Situasi kematian Yesus membuat kesedihan bagi mereka. Janah lupa kerina akan janji yang dijanjikan oleh Tuhan. Ya, lang katakenna, "Aku memang harus ngenanami kiniseran, tapi bas wari peteluken aku keke bas si mate nari." Lanai lit si ngingetsa. Ya. E maka i bas kecedan ate enda melala respon yang dilakukan oleh mereka. Adi kematen Tuhan Jesus ndai, diberu-diberu kalak si tek ndai Lawes ia, ada tindakan. Di dalam kesedihannya dia beranjak dan pergi ke kuburan Jesus untuk melakukan sesuatu tindakan. Mbaba rempah si merim-merim, ai. Kam idah denga ketedehen atena. Lit deba ia, lawes mulih ku kutana. Adi sidah, siinget, uga dua kalak ajar-ajarna erdalan ku Emaus. Ya, kembali ke dunia lamanya. Enggo me enggo mate Tuhan Jesus ndai, lanai bo lit si man ikuten ras si debanna, ngulih kita, ngulihi ku dunianta si gelgel. Ya. Sebagian ndai hanya tangis, kem, erceda ate, ngeruki bana i rumah. La kilah kandu bage kang kita enda usur menyambut Paskah enda. Siapai nge kapndu kita? Ya. Enggo mate Tuhan Jesus ndai, ban biring bajunta, kebaktin kita enggo bage saja. Ya. Labo siambil maknana, apa makna kematian Jesus dan apa makna kebangkitan Yesus dalam kehidupan iman kita. Ya. E maka sidah ndai kepeken. Kalak si jumpa ras Tuhan Jesus, ya. Ndai nina, icidahken Jesus pemena kal dirina man Maria Magdalena. Luar biasa, ya. Biasa bas tradisi kalak Jahudi, diberu, anak-anak labo iperhitungken kal. La ikira. Apai ka berita si pesehna labo iteki. Ya. Tapi kenapa Tuhan Yesus harus menunjukkan dirinya, kebangkitannya pertama kepada Maria Magdalena? Salah sada mungkin, tapi pasti meruntuhkan, ya, tradisi Jahudi si labo ngergai diberu ndai. Ya. Enda si idah. Ya. Ngangkatken status kalak si peteruk selama enda iangkatken jadi perberita. E maka perjumpanna ras Tuhan Jesus ndai tersuruh ukurna, erburak-burak ukurna, guna erberita. Ada keberanian. Kebangkitan Yesus membangkitkan semangat Maria Magdalena guna mberitaken kerna kekeken Tuhan Jesus. Labo ipikirkenna aku me diberu, latar belakangku diberu mungkin labo iteki. Labo ipikirkenna aloken kalak kari berita e ntah lang. Tapi minter ia lawes njumpai ajar-ajar Tuhan Jesus. Amin gia ulihna labo iteki. Ya. Tapi setidaknya kebangkitan Yesus berkuasa mengubahkan kehidupan orang bertemu dengan Tuhan itu sendiri, Maria Magdalena. Peduaken ndai si idah, mengubahkan, membuka, ya, memperbaharui cara pandang kalak si deban. Ya, kebangkitan Yesus erkuasa merubahken cara pandang sekalak-sekalak. Ajar-ajar ndai enggo tondel ukurna i bas kematen Yesus, mulih ia ku kutana, adi kin ndai ia jadi penjala, ngulih ia tena jadi penjala. Tapi Tuhan bisa menghambat seseorang itu dengan kebangkitannya tidak kembali ke dunia lamana. E maka ndai, mis ka idahi dua ajar-ajar ndai temanna si deban, maka kami enggo jumpa ras Tuhan Jesus, nggeluh mulihi. Ada semangat, tapi labo ka ibegiken kalak si deban. Peteluken ndai, Yesus reh njumpai ajar-ajarNa si 11. Ya. Janah mandang kalak enda, tuhu kam la erkiniteken. La kam tek kai si iberitaken kalak si enggo jumpa ras Aku, maka Aku enggo nggeluh. Ya. E maka i bas si e iutusNa kalak enda ndai. Berarti kalak si jumpa ras Tuhan Jesus si nggeluh e, ia harus beranjak, berangkat guna meritaken kerna keselamaten si baba Jesus. Em kalak si enggo erpaskah. E maka nina, laweslah, siari doni enda, peridiken janah babai kalak tek man bangKu. Ise si tek terkelin me, janah ise si la tek iukum. Ya. Jadi pertemuan kita dengan Yesus, kita dibekali dan kita beriman, punya semangat untuk beranjak erberita kerna keselamaten Tuhan Jesus. Sidah ndai jenda, nca ia jumpa, ya. E maka isuruhna berkat, janah e maka berkat ia guna meritaken berita kerna keselamaten si baba Tuhan Jesus. Ya, jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kalak si erberita labo berkat bage saja, tapi ada bekal, lit gegeh ibereken Tuhan man kalak si erberita kerna keselamaten si baba Tuhan Jesus. Jadi, berkatlah, janah kalak si tek e lit me tanda-tanda i bas ia, tanda kuasa si ibereken Tuhan. Ya, ngasup ercakap i bas cakap si mbaru e, janah ngasup i bas gelarku pelawes setan-setan. Ertina ada kuasa. Ya. Tuhan tidak pernah menyuruh orang tanpa dibekali. Tuhan tetap ada jaminan man kalak si ipeberkatna guna erberita kerna keselamaten si enggo ibereken Tuhan Jesus. Jadi, misi Tuhan Jesus ilakoken kalak si erkiniteken alu kuasa si ibereken Tuhan nandangi ia. Jadi, inti iman Kristen e me kematen ras kebangkiten Jesus Kristus. Ya. Mati kita i bas dosa, nggeluh i bas kekeken Kristus, seh maka tading kegeluhen si dekah, nggeluh kita i bas kegeluhen si mbaru. E me tanda si harus sicidahken i bas kegeluhenta. Jadi, i bas wari Paskah enda, tandana kita enggo bebas, enggo pulah i bas kuasa dosa nari, mari sicidahken kegeluhen si mbaru, kegeluhen si ipasu-pasu Tuhan, em kegeluhen si lit i bas kegeluhen terang. Jadi, Paskah, ya, megati kal ya, melala igambarken, ilambangken kerna Paskah. Adi anak sekolah minggu, adi kataken Paskah mise inget ia telur. Kita pe biasa adi pagi-pagi kita enggo Paskah, ya, kebaktian subuh bage pe kebaktian si peduaken, enggo sikapken telur. Ngingetken maka lit wari Paskah. Ya. Jadi, wari Paskah e usur ingetken alu telur, ngingetken bahwa dari kegelapen lit terarapken i je kegeluhen si mbaru. Adi kita nai anak-anak lit teka-teki, rumah apa yang tidak berpintu dan tidak berjendela, nina, misi kataken telur, nita bage. Gelap, berarti la erpintu, la erjendela, pasti gelap. Tapi i bas kegelapen nari ndai, ada embrio yang bisa membawa kehidupan. E me, enggo kenca naper telur manuk ndai jadi me anak manuk. Bagem kegelapen ndai, i bas kegelapen dosa, si taluken alu kuasa kematen Yesus, italuken kuasa kebangkitan Yesus, timbullah kehidupan yang baru. E maka enda me ia iingetken. Ya. Tadingken kegelapen. Ya. Biak-biak si gelap ndai enggo sitadingken mate dosanta ndai. Ya, enggo isangketken i salib, janah kegeluhen si mbaru enggo teridah i bas Paskah enda. Maka adi nai kin geluhta percian, gundari enggo pemaaf bagi. Adi nai percikurak, gundari mbabai kiniulin. Adi nai meriah siakap, adi susah kalak, enca Paskah enda uga maka kalak ermeriah ukur bage kita reh. Jadi ada perubahan. Ya, dari kegelapan timbul kehidupan yang baru. E maka, Paskah enda, ya, la ka kita kerina bas gereja enda pulung mege. Tapi marilah ngingetken Paskah enda, belganglah telur sada papana, bagiken ku deher-deher rumahndu. Gelah ia pe bicara la pe ingetna, teringet ia dungna. Enda telur enda kai, bibi? Wari Paskah sendah. Maka i bas kegelapen nari kita enggo nggeluh i bas kegeluhen si terang erkiteken Kristus Jesus. Gua pe ingetna nari, oh, Paskah kepe sekalenda. Ya. Jadi, tetaplah jadi telur yang baru yang bisa menimbulkan kehidupan yang baru. dari situ. Jadi, ula kari telur te, telur baruken oge. Ya. Timai pe lalap, la naper-naper. Ai, e maka di telur baruken ndai apeka pecah sitik, ia lit baun. Ya. E maka Paskah enda situhuna mbabai nggeluh jadi mbaru. Si mbau iubahkenna jadi mbaru. Kegeluhen si mbaru akan bisa membawa kebaikan bagi kalak si deban. Jadi, marilah senina ras turang, ya, i bas wari Paskah enda yakin kita kuasa kekeken Jesus mengubahkan kehidupan orang berdosa menjadi orang yang diselamatkan. Adi ndai kita erdosa, upah dosa adalah maut, tapi kekeken Yesus enggo ngalahken maut dan membawa keselamatan bagi orang yang percaya. Makanya ndai beritakenlah. Kalak si erpaskah harus erberita. Beritaken berita keselamatan si baba Tuhan Jesus. Ndahiken dahin pelayanan Tuhan Jesus. Jadi, amin gia kita, ya, masih ibadahta arah virtual enda, tapi yakin kita la ngkurangi kehadiran Jesus Kristus, makna kekekenNa guna nelamatken kita, memperbaharui hidup kita, seh maka kalak si erpaskah e mampu menunjukkan tanda-tanda si erkuasa i bas geluh. Pikiran-pikiran yang membawa sukacita, ungkapan-ungkapan yang membawa sukacita, tindakan-tindakan yang membawa sukacita. Em kalak si erpaskah. Jadi, sekali nari nina kami, kuasa kekeken Jesus maba penyelamaten man banta. Ya, dosa enggo talu, kegeluhen jadi man banta. Kegelapen enggo sirna karena terang Kristus i bas Paskah enda nerangi kegeluhen kalak si erkiniteken. Bebas. Paskah itu adalah bebas. Bebaskan diri kita dari perukuren si la mehuli. Bebaskan pengerananta arah si la mehuli. Pulahi kita i bas ketertabanen dosa nari. Erkiteken persadanta ras Kristus mengubahkan kita menjadi hidup yang lebih baik lagi. Selamat Wari Paskah. Yesus enggo keke, kita enggo menang. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, i bas wari Paskah si badia enda. Mbabai kami ermeriah ukur luar biasa, erkiteken kuasaNdu enggo naluken kematen, dosa. IbabaNdu kami nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. O Tuhan, sampati kami guna nggejapken keleng ateNdu e, gelah kami lanai ngulihi kegeluhen i bas kegeluhen si dekah. La ipemersik kami ukur kami guna nggeluh i bas kegeluhen si dekah, sebab kami enggo mate i bas dosa, janah nggeluh i bas kekekenNdu kegeluhen si mbaru. Ajari kami tetap, kuasai kami alu KesahNdu si Badia. Bereken kuasaNdu man kami, gelah ngasup kami encidahkenca, ngelakoken kuasaNdu e i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me harapen kami, Tuhan. Jadiken tetap kami jadi anak-anakNdu, si nggeluh i bas lingkungen kuasaNdu, si ngasup meritaken keselamaten si babaNdu, si mbere kegeluhen man jelma i belang-belang doni enda. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari bereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Nina Kata Dibata, "I bas si e arus iingetndu gelah ipatuhindu undang-undang si ipedahken Musa man bandu. Kelengilah Tuhan Dibatandu, bahanlah kai si ngena ateNa, ikutkenlah pedahNa, patuhlah man baNa, janah permuliakenlah Ia alu bulat ukur ras tendindu." Tupung kita nehken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan nomor 289 ayat si pemena. E maka mari ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe doa syafaatta, ertoto kita. Kataken kami bujur tetap man baNdu, Tuhan. Arah Kam enggo nelamatken kami. Nggit Kam ngorbanken diriNdu, mate i kayu persilang, janah keke i bas wari peteluken, kekekenNdu e me jamin keselamaten kami. Tuhan, i bas kerina enda kataken kami bujur man baNdu. Janah la e saja pe Bapa, tep-tep paksa ikuhiNdu kerina keperlun geluh kami. Seh maka akui kami kerina si lit i bas kami enda pe, Tuhan kap si merekenca. E maka meriah ukur kami, endesken kami sada bagin pemereNdu ku bas tanNdu. Aloken persembahen enda, janah ajarindu gerejaNdu makekenca alu payo, gelah arah persembahen enda pe reh belangna beritaNdu si meriah. Ertoto kami nandangi kerina serayan Tuhan, bage pe kerina pengurus kategorial, guru sekolah minggu, song leader, organis, Tuhan masu-masu. Janah kerina ngawan ni perpulungen Tuhan i tengah-tengah runggun Jalan Pintu Air 4 enda, Kam pe si masu-masusa. Bereken kesehaten, bereken keriahen ukur man kami kerina. Gelah i bas wari Paskah enda igejap kami, Tuhan, Kam enggo mbebasken kami, Kam enggo mere kemenangen man kami. Si sakit ipepalemNdu, si gulut ukurna ilayasindu. Tuhan, Kam si masu-masu kerina kami. Si kisat beribadah, tuktukNdu pusuh perukurna, gelah banci iangkana, adi la kin ras Tuhan, kai pe labo kami ngasup erbahansa. E maka i bas perdalanen ibadah kami, bage pe i bas perpulungen jabu-jabu kami, amin gia maun i rumah-rumah kami denga, ola kal bereNdu anak-anakNdu enda sirang ras Kam, Tuhan. Gelah ola kami ndauh i bas Kam nari, sebab kalak si ndauh ras ulu kegeluhen e, mate me kegeluhen e. La ergegeh, la lit kengasupen, kote, sebab Kam Dibata kami, ulu gegeh kami. O Tuhan, ertoto kami, nandangi kerina anak-anak kami, Kam Tuhan si masu-masusa, gelah anak-anak kami pe tetap ipujina gelarNdu si badia, janah jadikenNdu anak-anak kami enda jadi anak-anak si erguna i bas kegeluhen enda. Terlebih-lebih, o Bapa, i bas tahun enda, e me anak si nguda jadi pasu-pasu. BerekenNdu ukur erlayas man anak-anak kami. AjariNdu kami orang tua, gelah kami pe banci mendukung ras memotivasi anak-anak kami. Bere kami kepercayan man bana, gelah arah kami percaya man bana, banci reh berkembangna ia i bas bakat, i bas pelayanen, bage pe reh rembakna ras Tuhan. Tuhan, ertoto kami kerna masa pandemi enda si langa bo erkedungen. Tuhan, campur tangan, gelah banci i bas paksana kapNdu payo ipulihkenNdu. Janah para pemerintahen kami pe Kam si masu-masusa, gelah alu bijak arah kepentaren si bas Kam nari ngasup ia mimpin bangsa ras negara kami enda. Bage pe i bas paksa enda, enggo erdalan vaksin guna memutus mata rantai COVID-19. Tuhan, Kam si masu-masu peredarenna pe, gelah banci kerina erdalan alu mehuli, banci pe mpegegehi kerina rakyat Indonesia enda. Enda me harapen kami, Tuhan, sisa wariNdu enda pe, kerina geluh kami endesken kami man baNdu, wari Paskah si badia enda, wari pembebasen, wari keriahen, wari kemenangen, nandangi kami kalak si tek man baNdu. Enda me pertoton kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo naluken kuasa dosa. Kekekenna mereken kegeluhen si mbaru ras mereken jaminen keselamaten man banta. Uga dage ninta ngaloisa. Alu pagu kegeluhenku tetap i bas Kristus, si jadi keselamatenku, kubahan Ia jadi ulu gegehku, i bas aku ngalaken perbeben geluh enda. Kekeken Kristus njamin kita, gelah metunggung i adep-adepen Dibata, janah metunggung ndahiken dahin Tuhan jadi perberita si meriah ku sekelewetta. Uga dage ninta. Ateku makeken kula, tendi ukurku, meritaken Berita Si Meriah bas kerina dampar geluhku. Mari dage sipepaguhi perpadanenta ras Dibata alu rende kita nomor 242, sada ras si peteluken. Mari dage ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kam. Bengketlah ku bas doni enda, beritakenlah kekeken Kristus seh ku tampuk doni enda, guna si e aloken pasu-pasu jadi gegehndu. Aku me Dibatandu si milih kam jadi persuruhenKu. Kupasu-pasu kam, Kukawali kam, janah Kupegegehi kam guna ndahiken si ngena ateKu. Aku tetap ras kam seh ku bas kedungen jaman. Amin.